aberu, kwana adumu ŋesi, aberu na akoto ŋesi etau. Amaran na kwana ke, na awajar alosi, akwap akoloŋ, abu da ilip Edeke, ainakin ŋesi aberu, kwana adumu ŋesi, aberu na akoto ŋesi etau. Iteso kama ejai adiauto ŋo si kere aparan akilolo toma Western Nyota TV. Akoto eoŋ ejur akiro nu ikamutu ateker na abeikin akunyakin kiŋaren nenipe. Kama ejai adiauto ŋo esukunyito ŋo toma ne abeikin adumun akiro nu, erai ŋo lokus ekasiba loka Ŋosibib. Lolo na, akoto eoŋ ejur akiro nu ikamutu, akilej. Ejai akilej na ebe disco matanga. Epu akiro ekoto ajen ageun kakai etolosi kona ali ebala kere apugan ebe ikamutu akiro nu. Ajaas ŋo tona ebe apese na Kiteso. Kanac kolim enyarite oŋai, ilomito kakai, kabeikis akimor akiro nu kojokan kotoma ŋana aparan akilolo. Anyarite eoŋ Amsolo Lilian, alomito eoŋ koko Cholia, eoŋ kok Kitubo, lolo napan na akoto eoŋ ejor kasi akiro nu ikamute disco matanga. Professionally, erai eoŋ counseling psychologist. Ejaas akiro nu ipuaka lu esialite atekere kuju ka disco matanga. So lolo napan na akoto eoŋ ejor akiro ŋun, aanyun epone ali ne ibut eoŋ aŋarakini ateker kere. Ebo, akiro kes ŋun ajenio ijiore neni, ide adumun akiro aarei auni, ekamutu ejor lolo eoŋ ejor aparan akilolo. Kere kageus eoŋ kiton kine Amsolo, kogeu cut, inyo na nes disco matanga? Disco matanga, kageu eoŋ cut, disco matanga kemam keraiti akilej na Kiteso. Keraiti akilej na kes ka ituŋa lu eboete arer Kiteso. Keraiti ituŋa lukikole, kitoni ituŋa lu Iwaluya, lu ejaas arer kone. Keraiti akilej kese, kejaas kesi ka amasika, keeshenenete akilej. Lakini Iteso, apaarasia nuka amasika, kemam kelejenenete. Lakini kwa sababu eboete eoŋ kituŋa, emanyakinete eoŋ kituŋa kaŋulu, ayaut eoŋ akiro ŋun kujok. Disco matanga erait akilej apaarasia nuka amasika. Konye kere akilej na itemai olem Iteso, ejaas akio mam alejete. Yes. Abat bo kanukinyo na konye aloma ibore ŋa akilej ŋin cut toma Teso, aloma cut asuba arait ekisil lo Kiteso. Kemam kerait ekisil lo Kiteso, eraiti kwa sababu ageut eoŋ akimanya ituŋa luka wai lo, kitoni wai lo. Sasa kimanyakinos ituŋa, eyaunete ituŋa ikisila kese kujok. Sasa esaa lo, arau iboro ice, mam keraiti ikisila lu Kiteso, arau iboro lo ayaut eoŋ sa iboro ŋulu kuju Kiteso, lakini kemam kerait akilej Kiteso. Kakitere kon disco matanga na, ayau katemasi akilej na ejaas ituŋa akio, aŋarak Iteso akunyakin kiŋaren kere atiokisio nes abeik disco matanga ayaun toma ateker. Disco matanga ayau akiro nu eroko cut kuju Kiteso. Ibore loka kwanza, ayau disco matanga, apesur mam kekotos akisisa. Itelepai de enyout kware aya aikari disco matanga. Lakini mam keyaut akiro nu ejoka kuju kateker kere. Ebeikin atakere kokinai abeikin akicor itelepai kiton apesur luka atumunak, naarai itema epu akiro. Kere akiro ŋun ebeikin alimun, ilimero ekamutu akisisia bon, abat bo akiro nu ace nu eroko nes ayau disco matanga, naarai itema ebe epu akiro cut. Disco matanga, ibore loka kwanza la yau disco matanga nu eroko cut. Apesur kiton itelepai, ageutu, aikana amanyakin mapema. Nakiareit, mam apesur kekotos akisisa, kwa sababu kepupote usa eji disco matanga wai lo, onyeunete kaikar. Ibore nice la yau disco matanga, mam ituŋa kekotosi araus ka momosia nu ejoka. Ayau iboro ituŋa lu ipuaka mam kekotosi akisomasom. Esiet ituŋa kware, kware ejaas ka akiro nu ipuaka. Iboro nika kwanza, iboikinos ituŋa akokoyar nam kituŋa kice, naki iboro ice esiete akimat ajon. Mam kerait ajon bon, mam kerait ajon nu Kiteso, erait bala ecaŋa. Kemasiete ecaŋa, eyaunete iboro nu ipuaka, ebeikin kesi apero kikapesur koŋin koŋin koyaun adeka. Apesur de edumunenete akok. Aparasia ŋun. Disco matanga ejaas ka iboro nu eroko nu ipu noi. Iboro ice ke basi ituŋa ebe disco matanga erait aŋarakin adumun apesei. Lakini kianyio disco matanga ŋun ayaun apesei, eyaun adisco itaci apesei. Apesei yote lu ebut ituŋa ayauni ore kaŋoli earo akitaca akiro ka disco matanga. So disco matanga mam keŋarakit, erait amunauni ateker kere. Ebo, kama ijei oitei Western Nyota TV amunit eoŋ ipupi akiro areuni ekamut akiro nu ka akilej kware. Kama ijei ejaas aomomosia kere akiro areuni ibekini ayatakin ekamut akiro nu acaparan. Ajen, kojen ŋini paran ajakinos eoŋ kiton Kinacaŋi Lilian Amusolo, enera sa akiro nu egelegele toma ateker na Kiteso. Ikoto ayatakin ebala research ainarai disco matanga itema eja aronusun epol odiŋ. Ite itio kakitere kon ebala research ekamut akiro nu biai bo? Atema research, ituŋa lu asomate research, mam kerait noka nam kateker bon. Wai nuce ŋun yote, asom ituŋa research, abas ituŋa disco matanga ayau akiro nu eroko cut, kuju kituŋa luka atekere, kiton luko kiŋa. Iboro ni lo epol lo ayau disco matanga, eba research, erait adeka. Adeka kitoni apesur lu emam kedolokiti amanyakin. Akiro ace ayau apesur nucisi ageut adum nakoke. Itelepai de alomata akimat ajon cut. Eresearch atema ayau disco matanga akiro nu eroko, kwa sababu kianyio de nukapugan alomikis akiro nu. Ajeni eoŋ nukapugan esaa nuce nes einakin kesi elicense loka kisub disco matanga. Lakini elicense ŋol mam kerait loka disco matanga. Erait akicaŋisio kere akiboikin ituŋa ayaun apesei. Sasa sioŋ kulepek bala ateker. Ayaut sioŋ akiro nu eroko, ayaun erait disco. Ajeni eoŋ eji amasika ŋol wai kawai. Lakini ejaas ituŋa ice, eboenenete, esiete nam kaliguru kere chief, adum ne baroit ŋol. Lakini mam ituŋa keyaunenete disco matanga. Lakini telepai nukosakalo, nuipuaka, kitoni ejaas aber de tomane. Nes ayaut akiro ŋun kujo. Abat ebe ebekini ituŋa ekokinos itema amun ateito kode kakiteraŋi disco matanga mam kerait ibore nelai. Kere kama ijei ijo de ilite kipokona iyanyo kere akiro areuni nueroko. Kere iyanyo ibore ipenelai ebala ebe kotupaki kwa nuelaite bon kwa nueroko kopalik. Ebala ebekinete konye akiro nedaunos kopone ekali. Naarai ayau tiokisone epuak ebekinete akere palik nakiro kopone ekali. Kikoto sioŋ aŋarakin kwa sababu kemam kerait kisilak Kiteso, kaboŋutu nam kiwase, kaŋitete iwase, inyena ebekinos iwase aŋarakin sioŋ. Kwa sababu lemseki kejaas sioŋ kamasika, eboit ituŋa, emonyet ituŋa, esomaet ituŋa akiro kese ejaas, balaŋ ejaas pamoja. Lakini esaa lo ŋin tuan ekot akisoma nuken. Mam ituŋa disco matanga mam ekanisa kejine. Ejeni okoŋini. Kwa sababu akiru kes lepiakisi neni itelepai nuipuaka, kituŋa luipuaka luejaas neni mam kebuto kakiro nuejoka. Sababu esiet ituŋa ayauni baruai. Ejaas luko kanisa bon. Kerai nuko ekanisa, edolitu saa 6, saa 7, aikasi. Yes. Lakini disco matanga, ekotos ituŋa akiboi paka saa 12 taparaco. Naka kwanza, ekotos akinyam orekan ŋol. Ekotos akiro nu ipuaka ejiosi. Disco matanga mam kejokuna. Amat bo kere iteitio ituŋa kwi lu egoikit ataker toma katemasi lu egoikit kere katemasi liguru ke chief ke sub chief, katemasi administrators, kwi katemasi lu ejaas lu eŋarenikito Iteso kokiŋaren. Eŋarakito kes da nyakun ibore ni kau kere kese etopolorito. Ibore nuka kwanza. Le asomate luka ateker akiro nu eroko. Nama elomunenete esioŋ. Ireria. Ireria oko nes ekotosi ituŋa disco matanga. Kidum ere, mam ere eote, nam ka ateker, ekotos disco matanga. Nam ka Iteso. Ejaas ice, kedom esioŋ, ejai amasika. Esioŋ akilip boni, akiruke, kere akiboiusa, kwa sababu lem sek, imojoŋ. Kejai amasika, imojoŋ nes eboete kane. Aberu epoit inyamen. Itelepa ejaas nena aŋarakin. Lakini disco matanga ibutus ituŋa amunaun. Laanyun oŋo, akoto, laanyun oŋo alope, elimokin oŋo ateker kere Iteso. Akoto oŋo alimokin kesi ebe, disco matanga, kakotos esioŋ aŋarakin. Ichief, sub-chief, liguru, atamakis, lakini esioŋ koreria kosi ekotos esioŋ disco matanga ŋol. Kerait ŋin tuani korekena atemari momoŋ kekote matanga. Ebut disco matanga raus. Sasa, esioŋ kulepek, oreriak, kaanyutu elai disco matanga kere mam. Mamoŋ keboe kayokorekun, lakini ianyuyo ejaas disco matanga akiro nu eroko. Keboikinos esioŋ aanyuni, inyen esomakin disco matanga ka esioŋ, inyen emunaut, kaanyutu inyen elaŋir, kaŋarakisi ituŋa. Lakini ituŋa lukereria nese eyaut akiro ka disco matanga. Kwa mfano, kejaas oŋ kamasika, katema aŋ, kalimokin ituŋa, kobutu oraŋi akimonyo kaŋo, lakini mamoŋ kekote disco matanga. Ibutu ituŋa abunere, aanyun oŋo kaikar. Mam keraun disco matanga. Lakini ituŋa lu ipuaka ekotos esioŋ akileja kwaraŋe. Lem sek Iteso kemam kelejete. Kwa sababu erait aparasia nuka akimony. Ebo kame ejei amunt oŋ ipupi akiro nu kojokan cut, erai to ekasiba loka Ŋosibib toman Western Nyota TV. Narai Iteso kame ejaasi, ejaasi akiro nu esomasi nu egelgela noi. Idumunio kame ice kere atwan etwan, ejaas ituŋa iyaunete ituŋa luka ekanisa erukosi, kodiaunete akiro nu kojokan cut, emam akileje na eyaut ican, narai idumunio aberu anyek aberu kilen kena aika, ekilok ide ŋol aika apotu aberu ace kama kailejete kaŋina. Kere arosio kaikara ayaŋun ber nedio. Ejaas iboro, lo ebeŋet kere imuel, ejai kwana emorikin Iteso adaun iboren kere eroko kegeun ekimono kamorikikin adaun iboren. Kikotos esioŋ akimorikikin adaun iboren, ekoto ageun kokwap. Bekin esioŋ ageun kokwap kaŋina ireria. Araus kinyena, araus ke katuket. Aanyuni, nyena, but esioŋ asomakini, kaŋarakis esioŋ kodaunoto disco matanga. Ibore nuka kwanza, liguru kojaasi katuket. Kolimokis ituŋa, kamusugu enyarite sensitization. Ka kitoni Kiswahili eraiti kufundisha, akisisianakin ituŋa, inyen ejokuna, inyen eroko. Kwa sababu kageu oŋo kokuju kane, alimuni ebe disco matanga erono. Kwap ŋina momuŋ kelimokis ituŋa, inyen erono. Ibut ituŋa amorikikin adaun iboren, ejokuna kageut kokwap kaŋina. Sub chief kere chief koyau nyarau ebarasa ken. Kalimokin ituŋa, aanyoŋo, alimokin ituŋa kabeit, alimokin kesi, aanyoŋo, disco matanga, kore kalo, kere area lo, ayau disco matanga, apesur 10, kere apesur 5, adumit akoke. But neshoŋ akokin biai, kwa sababu ituŋa lu ipuaka edumunete akoki, lakini mam ke limosi abu akok ŋin kolom kai, edumunete adeka, mam ke jente alom adeka ŋin kai. Ikiliok de aikasa akou na aberu, ayaut adeka ore. Aberu de ayaun adeka ore. Shoŋ Iteso lem sek, keboinenete shoŋo, kedol apese ikaru 14 kere 13, mam kes apero kitoni iwasas ke, eperete kiŋa. Esaa lo iwasas de, mam ke jente epone lo ebut kesi ayar idwe kes tema. Lakini kwa sababu ejaas kesi kapak, eyaun, ekerete kere aanyuni disco matanga. Oŋo, kakoto oŋo akimorikikin adaun ibore yen kageut kokwap mere kuju. Kwa sababu serikali ebeikin atemar ebe mam shoŋ kekotos disco matanga. Lakini kokwap kane mam ituŋa kekotos, ebut ituŋa aikar okonai, akipanga, nucese, kere mam ke yaunete edisco, lakini ebut akimorikikin esomaete iboro ŋol. Bo kama ijai arabasio toloso kotoma kane, erai eoŋ Ekasiba Lokaŋos, pipikitoni kinacaŋi Lilian Amusolo. Aji robosi ajaas nepene, mam akunyakin ameluana. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Omwami yetsomibwe omukoli omwelwa owe TV eya Western Nyota, ne inyanga yindi yakhwitsanga alala okhusangalila omwami musipindi sefwe esia khusangalile, nenya khusangalile omwami alala. Esipindi silangwanga khusangalile omwami, isilerwanga khwinywe nende ise omukhana wa basubi, abula atsia imbukwa. Orakhatsia abundu tawe. Khulanganga, khulanganga, Yesu khulanganga. Toma Western Nyota TV, epoloŋ alakara adiŋ ajaikin kiton osa aparan akilolo. Arogosia todosito kiton ejorok ekamut akiro nu nuka kileje kware aparasia nuka kiyo. Amun tuŋa akiro nu ipupio kojokan cut eroge todosito kane kane erai tuŋa Ekasiba Lokaŋos Baby. Kinac Lilian. Kera ŋin tunoŋo akiro nu. Inyena erogosia todosito ejorok lokinati. Epone lekot nitesa apalikin kwano eroko. Kake tupuno lait abekin akiduk atakera akunyakin kiŋaren neni pe kojokan. Akiro nuka kwanza nakotoso ŋo ateker toni Teso kosomata. Ibore nuka kwanza eraiti ayaun imojoŋo nulem seke, ayaun kesi katukete aanyuni eponali lebut kesi aŋarakini ituŋa lukesa kalo aŋarakin kesi kakunyut kiŋarene, kalemutu akiro nu eroko nu neishalto idwok. Nakiareiti akoto ŋo iliguru echief koboikinos kwapa koanyutu eponali lebut kesi ayar iboro lu kiŋaren aŋarakin. Nakiuniet, ejaas ituŋa ko bala MCAs, bala women rep, bala members of parliament, alomut kokwap kaŋina, koboikinos kwap kitoni ituŋa ice eote. Aanyuni inyene but kesi asomakin aŋarakin ituŋa. Nakiwoŋonet akoto eoŋ kebeikinosi ikanisai, ejaas ituŋa ikanisai egelegela, elipit ituŋa egelegela, koboikinos kwapa koanyut epone alile but kesi aŋarakin ituŋa ko. Ibore ice ejaas imwalimuno, ejaas professionals, koŋarakisi epone alile but kesi akitolosit ateker kiŋaren. Nilime cut akiro nu ejok kanui. Disco matanga na ayau ican lu epua kanui toma ateker. Ican lu kere ekamuta akisisia, ican lu bo ayau kila jena ekamuta ewai loka akisisia konye. Wai loka akisisia, ibore lo abu Akilej amunauni, naka kwanza, mam idwe kebeikinos aikar osukul. Eba, kalimu eoŋ koŋin erait, elejit idwe kware, parani, emam kesi amani aikar osukul. Nakiareit idwe lu ipuaka, mam kebeikini adaun esukul, kwa sababu ageut kesi aanyun iboro lu emam kejok akuju kese, kere aanyutu atuboros kesi araut ituŋa lukapolok. Nakiuniet lo ayau cut apesur edumunete nyena akoke. Kedum apese akoke. Itelepai ilo, boŋ itelepai nes abu koinakis apesur nu akoke. Ayau ebeikini apese mam kepolokina, amanyakin ketelepata mam kepolokina. Ayau nican ŋul. Lakiwoŋonet mam idwe kebeikinosi adumuni, mam akisisiat na adumuni imarks lo ejoka. Tema eoŋ imarks lo ejoka, mam kesi kebeikinos asisiakin, aikar osukuli adumuni ibore lo ebala emwalim, kere ibore lo ebala lo esisianakin kesi, mam kesi kepupete, eyaut akiro nu ipuaka lu eroko cut. Sabu kemam ikoku kebeikin aikar osukul, isisianakinio nesi nyena. Ejaas iboro lo isisianakinio kore, ejaas iboro lo ejaas isisianakin osukul. Sasa kemam ikoku wen kebeikin aikar osukul, mam kebeikin adumuni akiro nu ejoka. Abat bo kere ilimio kojokan cut ekamut akisisia, abat bo kere ekamut wai loka aŋaleu kitwan. Kuju ka aŋaleu kitwan, kedum apese nedit akoke. Naka kwanza, ebeikini apese ŋin amunaun, akwan ke na amunaun. Ebeikini ayaun adeka bala ipupu, ŋajen ipuput osi adeka nu enyarite fistula. Fistula erait adeka lo mam aber kebeikini akamun akilwata. Kekoto akilwata elwasi usa komi. Ebunete aloŋ usa mam kebeikini akiboite na. Ibore ŋin nes naka kwanza. Nakiareit, edum napese naci ikoku, mam kejeni akitan koku. Mam kejeni akiboi, mam kejeni akidar. Nakiuniet lo emonyi, paka nakapugan da emonyete, eyauni adeka. Kabala eoŋ adeka, mam kerait adeka bala malaria, bala typhoid, erait adeka loka HIV. Esialit ituŋa nu ipuaka noi, ana adeka ŋini mam kejaas ka koniana, mam jo kebeikin aŋaleun, erait management. Erait management, imasi ekea, ikar koniote. Nakiwoŋonet eyaun adeka, bala eoŋ adeka lukinyena, erait adeka loka kwana, da eyaun akiro nu ipuaka noi, kuju koni, mam jo kebeikin akiboi kere kaber kon tena, mam ekiliokit kebeikin akiboi, mam aber kebeikin akiboi kokilen ken tena, eyauni akiro nu ipuaka noi. Ilimi akiro ekamut akiro kere aberu nu ekiliŋ kere mam keboite kojokan. Abat be ekamut kere arun sana ya kila jine ekamut akiboi naka ŋin paran naarai iboikinit eji ebe social living kere kaduket inye nabo eyaut ican kakila jikana. Kadukete, ibore lo kwanza lo ayautit erait mam ituŋa keboite kamani kere tena ejai akoko ipolocut. Kwa sababu ke esiet ituŋa, kotos ituŋa akimat, kotos ituŋa apeisei luka kitac kaŋina ibakilej, ikokoet ituŋa. Ikokoet ituŋa iboro lu ipu akanan kituŋa kere ikokoyanere akiteŋe, begina koyara akoro, mam kerait idwe bon nese koko ituŋa luko kiŋa, idwe de, begin kesi akon nyena, akokoyari, o erekes. Ayar apese ŋunu ŋina lokakilej. Ibore naka nokiareit lo ayau adeka, ebut ituŋa ayaun adeka, lemar adeka ka, koto kese, kayar adeka kiŋa. Kere eote adeka kokiŋa ayaun tomo togo. Ibore ice lo ayau ibore eni, idwe nu ipuaka, mam keisito osukul. Kemam idwe ku ipuaka mam keisete akisisia, mam ituŋa kebeikinos aikar kiŋaren. Kwa sababu ŋin tuan eja eji nepenin. Ibore ice mam ituŋa keisete akisoma kiŋa. Kelejit ituŋa akware, kedol taparac, apasata ituŋa. Mam ituŋa kenyounenete aikar asoma asoma kes. Ibore ice lo ayau mam ituŋa kebeikinis akiboitena. Bala aŋo ebeikin oŋo aanyuni, oŋo bon, bala aberu, kere oŋo nesi enyoun, kwa sababu abokile na ŋo taparacu, kware aikari akilec. Taparac edoli epasit, mam kekot aikar mana, mam kekot akisoma kona, akiboyoko ebut asalakin. Abeit. Abat bo kere ikemenete ipolis naarai amuto disco matanga, erai ibore mam kekotikina kere kaduket. Mam polis kebeikin abunore kepodi ejeji akilej na makamutan, abunore akamut ŋaŋul kayar toma kere kekesar kanin. Ibore naka kwanza, apugana nesi einanakini go ahead, ituŋa akiboi. Sasa kebu ituŋa de kokam, kebut ipolis akamun ituŋa ŋul. Etodikin kesi nyena ebaruait. Ekekesar neni kwa sababu abu kesi koikasi alepuni apaki koboikines kesi. Sa wailo, einakite apugana kesi enafasi, wailo emunaunete kesi. Sasa arau ekekesari apugana kilomkin cuti, sababu generation kegeunete sioŋ abuŋ kotema, ebe disco matanga na kekoto sioŋ adaun, eji sioŋ ageun kokwap. Ageun ore, ageun odukete atemari, edukete oko lo mam sioŋ kekotos nyena disco matanga. Kere mam sioŋ kekotos akileje naka kware le mam efaida. Abat bo kiboŋ yok ane naarai ipupuni ituŋa ebas ebe aŋarak ibore toma aduket, naarai ebala abu iton kogwel emuziki na pese ne pwak, ekot anyakuni kabel ken lo kebu kogwel. Ice ebas ebe kwa ibore ne ŋarakit, naarai kere nama kamuta mam ibore abune kocaŋau na pese etias ne koŋarakinete akioŋon. Iteit ituŋa baŋul, eneras abeit kere. Ituŋa ŋul mam keneras abeit. Kakoto ŋaŋarakin. Keji disco matanga. Kere keji akileje nakakware. Kere nakaparan. Kakoto ŋainakin aŋarakin itwani. Amas kakene. Ebeikino ŋaŋarakin paran de. Mam kerait paka kware nes ebeikino ŋakicaŋau na pese. Kerait kware, kerait eboŋo de, kadolo ŋo kaina koŋo nesi apese lo akoto ŋainakin nesi. Boŋ ebeikino ŋaboŋo roraŋi, kere akiboi kakesi usa alimonokin kesi aumomosha nero joka. Eyalama noi kame ejeta kera muto ŋejoka akiro cut aparan akilolo, arokosia lo todos toko toman ka Western Nyota TV naarai ne ekoto topolor eporoto lo Kiteso. Kame ejei mami apod naarai lolo, amunto ŋire akiro ne pwaka noi. Amoŋ kajina omomosi akoni icamuti akiro nu, kerete itio kere mam kekotai, konye ibore piko ikote, kotikini ajen kore. Ibore ni kakileje kware, ayau ican lu epu noi toma atakere. Amunto ŋipupi akiro nuc kere, Apeka agaun sek, akoto sek onyarekakin. Amoto ŋeroko ijinin, kinacililian. Akoto ŋokorikak kolim akiro nuka aujaucut. Acorasia kon ekamuto akilejana. Kolim ka aujaucut ŋin ibore ibeikin aiyatakin. Aya, kakoto ŋa alimokin osi, ŋa ajeni ebe buto ŋa alimun kaujau kere, buto ŋa alimun kauriamut. Elipi eoŋ osi, akilejana kakware na, mam kes aŋarakin ituŋa wok. Eisamunauni idwe. Elipito eoŋ osi, kaanyutu kaboikinos kwap, kaanyutu. Kikotos sioŋ de adumun apese loka kiŋarakini ituŋa lu ejaas kamaska. Kaanyutu epone lo ejoka. Kwap ŋina ore ejaas sioŋ kitoni ituŋa luka aduket. Ebeikin sioŋ akiboikin kwap aanyuni. Eponali lebut kisioŋ ebeikini aŋarakin ituŋa wok. Loka kwanza, ebeikin sioŋ aanyuni, ebeikinete sioŋ ageun ecama, kere ageun social welfare, aanyuni eponali lebut sioŋ aŋarakin ituŋa wok, mam sioŋ ayauni disco matanga, kere ayauni emusiki ŋol. Ibore ice lebeikin sioŋ atemari, kerait itwan ejaas esomai ebiasara ŋol. Paran de boŋ ebeikin ituŋa akon akipupun emusiki ŋol. Paran kejaa amaska ebut sioŋ usayaari iboro ŋul idumuni apesei kon. Kere kadumut apesei ŋun kajokus. Mam atosomauni ituŋa adumun apesei esaa ŋol inyekinio ituŋa erono aduket. Eyalama noi amuntu agami ijeyo ipupi akiro nu cut kaujau. Amuntu aceparan Lydia Namusolo buna woro ŋene kolimok Iteso akiro nu ipu noi ekamut akiro ace nu egelegela. Eyalama ŋun noi adon tomane. Kere ebeikin imalai lukore, alibong toto, biaibo. Ebeikin eoŋ akimala nukore, ebeikin eoŋ akimala toto, eji Busia Amirkwainen. Ajeni eoŋ ipupi eoŋ, emala eoŋ eocut. Emala eoŋ ituŋa luka Kocolia de, ituŋa lukore. Ŋina ajeni eoŋ, atamakis sioŋ aŋarakini, emamu ituŋa kelejete diŋdiŋ ko. Apupi eoŋ ituŋa ice nuketeker nuka Teso ebut apupun akiro nu kaŋarakin ituŋa wok. Ebo kama ijeyo arikakis sioŋ kaina paran akilo lu ekamut akileji nakakware toman ejaas ituŋa kakiyo. Amuntu ŋidumi acorasia aore auni kona nebut aŋarakinio de korekon. Erait eoŋ ekasiba loka Ŋosibib. Eyalama noi. Aceparan. Eyalama. Eyalama. Na wajara losi, okwap akoloŋ, abu Daniel Ipedeke, ainakin ŋes aberu, kwana adumu ŋesi, aberu nakoto ŋes etam. Amaran nakwanake. Na wajara losi, okwap akoloŋ.